coro lo nang itum na media hoi pen nilitum dihang don suri hawala mai ahina phan nasona kal juapot asi nilitum kaci dang por bangke nihang don suri hawala mai pen ahina bangke 10 to 13 lanipli angbong nilitum isen pen pacun poji phansi sikidang pon lo nilitum kacipati pon asona bangke kaddo kawe item 32 item ando ase hala baso 32 item man mangke nilitum kacipati lagi phansi nilitum kisik pon lo kaddo kawe judi tiga bangke cricket homdu cricket thomang bong pen isi ajudi bangke masak bo kasik sakcet ajo ini si isi ajudi pakai nang dun telo si kri hini ajudi bangke tangga cipati do jipansi alang itu ta kisik cedang pon bom lo siladak kacisi kacedang pon mangke nilitum ngematha teng protang te ladak 80% mangke choklo usi nilitum matha pa Torang te ini nalitum ladak ni hang don suri non ke bangji deng thongke raheni bangso kacipati along aklam along nalitum na ke hungri pot nalitum media abang putong pan sorupar piglo kecuru pejiriglo nilitum mohejong jonela secretary ake hai living ti ahin tajitu nalitum aphan nangethan nangkemun pom ba nangethan apa chini pon lahen lo non nilitum jonel atuman akam tame nilitum bang ketang sige ke onglo enako putirikama ahin atu akam jok sitame mane 80% bangke ichungsi ke theglong lo nasi ako pine participant jok sitame nilitum cricket home ulo tame isia bang non anta final kalilang sitame hoitu nangdum undet hai ba unidet hai nilitum ningthe ponlo ta hala nanggedo none unit yok sitame lang litum ta dak arong aje long ando se alira chamang kusi lang litum mata na se pati dun pa nang ke dun ye pasi litum dak irikam ame dak peneng nihang dok suri awarame sunim surong aje beng thongte raheni anikan labangso atalon bante ikan kacipati pon along kalang litum tanang ke pa nang litum jok jakta labangso ali racham nang pun kusin ke pon lo apen pini nilitum pu alangli abang ke jonela long secretary lo nili bang kamalong amai pulo limen edison terang apen abang ke pu alangli abang ke office secretary alangli men bang ke keron nasi nilitum non jok sita me pini lu suni tala so atirika mame along ke jo asai lapen jonela long ke do asai do anta ni do suni ta tempo no kasi la ana ang dengan ta ang taxi ni tu ke tempo no joro par piglo nalitum dak anak ke gumri pa